Oke, hujan-hujan. Bismillah. Oke, jadi di belakang ada satu unit ambulan. Tadi sebenarnya udah hujan ya, cuma lagi neduh, terus kita bantu aja. Semoga kameranya nggak kenapa-kenapa. Oke, ini kita belum tahu tujuan kemana. Gak apa-apa, kalian aja udah basah juga.
Semoga ekspor pada KI berjalan dengan lancar walaupun cuacanya kayak gini ya. Oke, ternyata ambulansnya ngarah ke belok kanan, nggak tahu di daerah mana itu. Kita nyari tempat neduh dulu. Bisa tuh.
Oke. Alhamdulillahirrabbilalamin. Oke, terima kasih banyak buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa tonton video-video yang lainnya juga. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.